Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdulik kakeknya, Abu Talib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah bapa cinta. Oh, mati ketuh. Nama bapak siapa? Nama bapak saya namanya Ahmad Sukri. Bukan nama bapaknya, tapi nama bapak sendiri siapa? Itu sudah nama bapak saya sendiri. Maksud saya itu nama bapak sendiri siapa? Iya itu nama bapak saya nak Ahmad Sukri. Maksud saya itu nama saudara siapa? Oh, nama saudara. Nama saudara saya yang paling besar namanya Turmuzi Zaini Patahul. Yang paling kecil namanya Marhain. Astagfirullahaladzim. Maksud saya itu nama saudara, bukan nama adik kakaknya. Itu sudah nama saudara-saudara saya. Dan tahan tawa para tiga. Mama masuk lagi. Allah, mama. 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 Mama.